Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗрен те хисеплӗ Юратнӑран передачӑна йӗркелесе эфира кӑларакан юратнӑ ӗҫченӗмӗрсем сире саламлӑ ҫырусене халӑх ҫине кӑларса хавхалантарса пынӑшӑн пысӑк тав. Ӗҫре, пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу кӑна сунас килет. Ҫапла пуҫланать пирӗн пата килсе ҫитнӗ пӗрремӗш ҫыру. Тавах сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Пирӗн юратнӑ аппа Ольга Ивановна Смирнова 1939 ҫулхи февралӗн 12-мӗшӗнче Шупашкар районне кӗрекен Ишек тӑрӑхӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ те ҫак ялтах иртнӗ, ачаллах ӗҫе юратнӑ вӑл. 15 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑк Шуркасси ферминче ӗҫлеме пуҫлать. Пилӗк ҫул вӑй хурса Ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк хӗр шурӑ Шупашкар хулине ҫул хывса пир-авӑр комбинатӗнче вӑй хурать. Чылай хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫет. Чылай хушӑ вӑй хурса ӗҫленӗ хыҫҫӑн аппа хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне строительствӑпа ҫыхӑнтарнӑ. 30 ҫул ҫитсессӗн ҫурт-йӗр тӑвакан стройкӑна кайса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех кунта вӑй хунӑ. Стройкӑра каменщик, штукатур, маляр ӗҫӗсене алла илсе Тӑрӑшса тивӗҫлӗ ӗҫленӗ, уншӑн медальсемпе хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Ольга аппа пире пурне те ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ ҫӗрте пӗтӗм вӑя хурса пулӑшса пычӗ. Пирӗншӗн атте вырӑнӗнчех пулнӑ вӑл. Халӗ тивӗҫлӗ канура Шупашкарта пурӑнать, племянниксене ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Хӑй тивӗҫлӗ канура пулсан та пурне те ырӑ кӑмӑлӗпе те, ӗҫӗ-хӗлӗпе те пулӑшма тӑрӑшать. Эпир шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсем Ольга аппана сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунасшӑн. Тӑвансенчен ырӑ сӑмахсемпе сӗнӳсем кӑна илтмелле пултӑр. 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр, 100 ҫула ҫити пурӑнма сӗнетпӗр теҫҫӗ саламласа Смирновсен, Андреевсен, Фоминсен, Яруткинсен ҫемйисем, 13 племянникӗ ҫемйисемпе кӳршисем, мӗнпур тӑванӗсем. Эсӗ аппамӑр пулнӑ чи асли, чи асли аппамӑр пуринчен асли, чи асли аппамӑр пуринчен асли. Эх, аппа, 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 саламлатӑп хай сана, саламлатӑп хай сана, сар хӗвел пек туйӑмпа. Эх, аппа, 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 тав тӑватӑп хай сана, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун. Ҫавӑтса ҫӳренӗ эс пире аппа, пурӑнма вӗрентнӗ эс пире аппа, пурӑнма вӗрентнӗ эс пире аппа. Эх, аппа, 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 саламлатӑп хай сана, саламлатӑп хай сана, сар хӗвел пек туйӑмпа. Эх, аппа, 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 тав тӑватӑп хай сана, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун. Эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун. Тӳпере ҫут ҫӑлтӑр, ҫӗр ҫинче тӑван, ӑраскаллӑ пултӑр пурнӑҫу ялан. Ӑраскаллӑ пултӑр пурнӑҫу ялан. Эх, аппа, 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 саламлатӑп хай сана, саламлатӑп хай сана, сар хӗвел пек туйӑмпа. Эх, аппа, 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 тав тӑватӑп хай сана, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун. Эх, аппа, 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 саламлатӑп хай сана, саламлатӑп хай сана, сар хӗвел пек туйӑмпа. Эх, аппа, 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 тав тӑватӑп хай сана, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун, эс ҫуралнӑ ырӑ кун пирӗншӗн те чаплӑ кун. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, аппана, Канаша анне кӗрекен Анат Сурӑм ялӗнче пурӑнакан Калерия Илларионовна Павловӑна 65 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Вӑл 1954 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Шупашкар районне кӗрекен Лапракасси ялӗнче ҫуралнӑ. Вунӑ класс пӗтерсессӗн Канашри медицина училищинче фельдшер профессине алла илнӗ. 1974 ҫултан Канаш район больницинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Маттур та пултаруллӑ хӗр Анат Сурӑм ял каччипе Александр Федорович Павловпа паллашса пӗр-пӗрне килӗштерсе 1981 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Туслӑ ҫемьере хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Ҫемье ҫавӑрсан анне 1982 ҫултанпа Анат Сурӑм ялӗнче тухтӑрсен амбулатори пунктӗнче фельдшерта вӑй хунӑ. Шел, 2002 ҫулта юратнӑ мӑшӑрӗ пирӗн атте йывӑр чире пула вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Питӗ йывӑр пулчӗ аннене те, пире те ҫак ҫухатӑва чӑтса ирттерме. Анчах пурнӑҫ малаллах шӑвать. 2013 ҫулта анне тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ӑна ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн нумай ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн чылай хисеп грамотисемпе ӗҫ ветеранӗ ят парса чыс тунӑ. Халӗ анне Анат Сурӑм ялӗнчех ывӑлӗн ҫемйипе туслӑ пурӑнать. Пӗр кун та ӗҫсӗр лармасть вӑл, килти хуҫалӑхра тӑрӑшать, юратнӑ мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Унӑн чун ӑшши пурин валли те ҫитет, ырӑ канашсенипе пурне те пулӑшма хатӗр вӑл. Юратнӑ аннеҫӗм, хисеплӗ кукамай, асанне, аппа, сана эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, мӑнаҫлӑ Атӑл пек вӑрӑм кун-ҫул, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Турӑ панӑ кашни кун савӑнӑҫпа, телейпе тулли пултӑр. Кил-ҫурт ҫемье ӑшшине упраса пыма санӑн вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, йӑмӑкӗ ҫемйипе тӑхлачи ял-йыш. Паян кӑмӑлли кун пӗлетӗр, кӗтет пуль анне пире. Чупсах эпир чӑн та ҫитетпӗр, тахҫан ҫаран чупнӑ ҫӗре. Чупсах эпир чӑн та ҫитетпӗр, тахҫан ҫаран чупнӑ ҫӗре. Вӑл пирӗншӗн халь кӗл тӑвать-тӗр, чуста та хӑвӑрт хурать. Сари те йӳҫсе чашкӑрать-тӗр, кукли сӑмсана катаклать. Сари те йӳҫсе. Хисеплӗ редакци, пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр февралӗн вунулттӑмӗшӗнче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Николаевна Сироткина Савукова. 1980 ҫулта Патреккел ялӗнчи Николай Алексеевич Сироткинпа пӗрлешсе хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме ӑс-тӑн парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Пирӗн Маня инке пенси тухичченех колхозра вӑй хунӑ. Колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ чух ҫамрӑклах хӑрах аллине ҫухатрӗ. Упӑшки те чире пула 44 ҫултах ҫӗре кӗчӗ. Пирӗн Маня кин пуҫне усса лармасть, кирек мӗнле йывӑр ӗҫсем пулсан та хӑех тытса тӑвать. Юрне те тасатать, вуттине те ҫурса вӗтетет, ҫулла пахчара пӗр ҫум курӑк та тӑратмасть. Вӗсен ҫуртӗнче пӗр тусан та ҫӳп-ҫап та кураймастӑн. Кил картишӗнче, ҫурт умӗнче шӑлса тасатсах тӑрать вӑл. Район администрацийӗ тасалӑхшӑн парнесем те парса чыс тунӑ. Вӑл ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ. Эпир тӗп киле пырсан хапӑл туса кӗтсе илет. Тӑвансем пырса ҫӳресен савӑнать вара. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, чечек пек хитре пул ялан, сар хӗвел пек хӗрӳ пул, сиплӗ шыв пек таса та сывлӑхлӑ пул, иксӗлми вӑй-хӑвату ан сӳнтер, ырӑ та ҫепӗҫ куҫусенче ӑшӑ хӗвел кулли ялкӑшса тӑтӑр санӑн. Эпир сана кӳрентернӗ пулсан, каҫарсам эсӗ пире. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлакансем упӑшкин тӑванӗсем, ывӑлӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Нина Тӑхлачи. Февралӗн вунулттӑмӗшӗнче Алексей Тимешӗнче пурӑнакан Светланӑпа Саша Мартемьяновсем пӗрлешни вунултӑ ҫул пулать. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр, килӗшӳ, юрату пултӑр сирӗн ҫемьере. Салампа Светланӑн ашшӗпе пӗртӑванӗсем, ачисем, амӑшӗсем. Декабрӗн вуннӑмӗшӗнче Алексей Тимешӗнче пурӑнакан Нина Александровна Мартемьянова 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Нина Тӑхлаҫ, эпир сире те 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр теҫҫӗ саламласа хӑтипе тӑхлачисем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче. йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Хӑмӑркка ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне, аппа Раиса Борисовна Паденова февралӗн 12-мӗшӗнче 70 ҫул тултарчӗ, пӗлетпӗр тепӗр ҫыруран. Раиса Борисовна Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1969 ҫулта Хӗрлӗ Чутай район каччипе Николай Дмитриевич Паденовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Раиса Борисовна Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн Хӑмӑркка ялӗнчи вулав ҫуртӗнче библиотекарь пулса ӗҫленӗ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ялан культура ҫурчӗ ҫумӗнчи художествӑлла пултарулӑх коллективӗнче хастар хутшӑннӑ. Юратнӑ, ҫепӗҫ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх, пире юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пулӑшнӑшӑн, хальхи вӑхӑтра та аттепексӗр ырӑ та вырӑнлӑ канаш парса тӗрӗс пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав тума сӑмахӑмӑр та ҫитмест. Тавах сана, аннеҫӗм, пуриншӗн те сан ырӑ кӑмӑлна кура Турри пур чир-чӗртен те сыхлатӑр, вӑй-хал патӑр, сана нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх парса тӑтӑр. Пурнӑҫра мӗн ыррине кӗтни, ӗмӗтленни пурте пурнӑҫланса пытӑр. Савӑнӑҫ кулли сан питне чиперлеттӗр, юратнӑ ҫынсем яланах юнашар пулччӑр, ачусен сывлӑхне, телейне курса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗ мӑнукӗсем Шупашкарта пурӑнакан тӑватӑ йӑмӑкӗ. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче пурӑнакан Юлия Даниловнӑпа Михаил Аркадьевич Коняшкинсем пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 55 ҫул вӑрӑм ҫул. Ҫакӑн чухлӗ пурӑнма пултарни пирӗншӗн, ачисемшӗн пысӑк телей тата пысӑк тӗслӗх. Эпир аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене тата мӑн кукаҫипе мӑн кукамая ҫак сумлӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, килӗшӳ сунатпӑр. Савӑнатпӑр эсир килӗштерсе, шӑкӑл-шӑкӑл ҫемье ӑшшине упраса йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнтерсе пурӑнма пултарнишӗн, пире те вӗрентсе пынишӗн, пӗр-пӗрне ӑнланни, маттур, хастар, ӗҫчен пулни пулӑшса пырать пурнӑҫра. Халӗ те ватлӑха парӑнмасӑр выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ, ачисене, мӑнукӗсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сире пуриншӗн те, сире кӳрентернӗшӗн, сив сӑмахпа чунӑрсене ыраттарнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра сирӗн пата ҫитейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ малалла та такӑр та ҫутӑ пултӑр, ачусемпе мӑнукусенчен ырлӑх кӑна курмалла пултӑр, кашни кун телейпе савӑнӑҫ пиллетӗр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ хӗрӗ, тӑватӑ кӗрӳшӗ, вунӑ мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн кӗрӳшӗпе кӗҫӗн кинӗ, тӑхлачӗсемпе хӑтисем, тӑванӗсем, кӳршисем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телейсене ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ-ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ-ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Эпир Ҫӗмӗрле районӗнчи Кураккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юратнӑ аттене, кукаҫине, асаттене Александр Тихонович Тихонова ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр пулатпӑр тепӗр ҫырура. Нарӑсӑн вунпиллӗкмӗшӗнче вӑл 86 тултарать. Унӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ, ҫавӑнпа та 13 ҫултах вӑл хӑйӗн тантӑшӗсемпе акапуҫ тытса суха тунӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех вӑл иртен пуҫласа каҫчен ӗҫре пулнӑ. Шкул пӗтерсен аттене ҫара илеҫҫӗ. Хӗсметре вӑл инҫет хӗвел тухӑҫӗнче пограничникра тӑнӑ, тӑван ҫӗршыв чиккине сыхланӑ. Ҫакӑнпа атте халӗ те мухтанать, мӑнаҫланать. Ҫар хыҫҫӑн атте колхозра тӑрӑшнӑ, нихӑҫан та ал усса ларман, пур ӗҫе те хавас пулнӑ. Атте ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех ӑста платник та. Ялта вӑл тума пулӑшман ҫурт ҫук та пулӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та атте алӑ усса ларман. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн. 1953 ҫулта Александр Тихонович пирӗн аннепе Елизавета Макаровнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. 63 ҫул вӗсем пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫитӗнтернӗ виҫӗ хӗр те икӗ ывӑл, пурне те пӗлӳ панӑ, тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Халӗ тӑхӑр мӑнукӗпе тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукне ура ҫине тӑратма пулӑшаҫҫӗ. Атте яланах ырӑ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх ҫын пулнӑ, халӗ те ҫавнашкалах. Юратнӑ аттеҫӗм, эпир сана ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр, вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем Александр Тихоновича ҫуралнӑ кунпа юрӑ парнелеҫҫӗ. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартрӗ кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем Ваттисем каланӑ халала эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль кашлӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль кашлӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.